Y aquí estamos, para ir en busca de otros senderos. ¿Dónde anidan los sonidos que guarda el silencio? ¿Acaso en la llanura? ¿En el monte? ¿En el río? Quizás se cobijan en cada ciudad, pueblo o alrededor de cada paraje provinciano. Mi tierra tiene diferentes y pequeños rincones. Camino hacia un espacio que reivindique las diversas culturas folclóricas que habitan y son parte de mi querida provincia. Voy hacia el encuentro de los sonidos de mi tierra. Fui al río y lo sentía cerca de mí, enfrente de mí. Las ramas tenían voces que no llegaban hasta mí. La corriente decía cosas que no entendía. Me angustiaba casi. Quería comprenderlo, sentir qué decía el cielo vago y pálido en él con sus primeras sílabas alargadas, pero no podía. Regresaba. ¿Era yo la que regresaba? En la angustia vaga de sentirme sola entre las cosas últimas y secretas. De pronto sentí el río en mí. Corría en mí con sus orillas trémulas de señas, con sus hondos reflejos apenas estrellados. Corría el río en mí con sus remajes. Era yo un río en el anochecer, y suspiraban en mí los árboles y el sendero y las hierbas se apagaban en mí. Me atravesaba un río. Me atravesaba un río. La música del litoral es mi vida. Es un pequeño, digamos, gran comienzo. Es donde yo he podido humildemente tratar de trascender en algo en esta vida. Yo provengo de una familia de músicos. Nací, crecí en un ambiente de músicos. Mi padre toca el acordeón, mi tío toca la guitarra, primos acordeonistas, guitarristas. En ese sentido crecí en una niñez muy musical y con música en vivo, y mis padres muy abiertos musicalmente también. Así que se escuchaba de todo en mi casa y en las reuniones familiares era folclore en general, con gran presencia del chamamé, pero samba, chacarera, de todo tipo de músicas. ¿Qué haces, Efra? ¿Cómo va? ¿Qué decís? Justo en verte. ¿Venimos a charlar un rato de la danza? Dale, dale, pasa. Son marcas, son mojones, es donde me ubico, donde me hallo. Nosotros somos gente de Río, pertenecemos al humedal. Es lo primero que me enseñaron mis viejos. Mi viejo me decía que no puedo mirar afuera si no conozco lo de acá adentro. Y mi viejo se iba a dormir la siesta con una radio en la oreja, escuchando chamamé. Y nos llevaba al campo a pasear y a mojarnos en el agua y a ensuciarnos con barro. Mi vieja viene del norte. Mi abuelo trabajaba para el ferrocarril, era hachero. Cortaban leña con la que alimentaban después la locomotora. Todo eso, el árbol, el río, ese torbellino de tierra que se levanta a la siesta en el verano, todo eso.
Mi viejo es de La Gallareta, mi mamá es de Margarita y mi hermano y yo somos de Calchaquí. Que después de muchos años, yo pasaba todos los años y entraba a la Laguna del Cristal y metía las patitas ahí en el agua y sentía como que tenía una pequeña bendición y me iba de vuelta, porque mi abuela vivía en Coronda y tenía una quinta de frutillas ahí y veníamos los veranos y nuestro placer más grande era arrancar esa frutilla y sacudirla un poco y comerla así como... Y había muchos productos de esos encurtidos y yo me volví fanático de esas cosas, ¿no? Se nota que soy fanático de muchas comidas, pero además de esos encurtidos santafesinos que son únicos en el mundo. Y ser un cantor del litoral básicamente es encarar todo lo que tenés con la grandeza del río, con la humildad silente del río, pero con la producción del río. Para escribir el poema más lindo, ya tiene el motivo mi fiel corazón. Con esta dicha que tú me has traído, con el sol sublime de un divino amor, voy a llenar el tintero del alma con tintas de rosas, jazmín y malvón, y buscaré en tu mirar las palabras más dulces y hermosas que creó el amor, por haber traído a mi vida el sol, por darle a mi nido tanto calor. Yo quiero entregarte, dulce morena, en un poema mi corazón. Voy hacia el encuentro de los sonidos de mi tierra. Voy hacia el encuentro de los sonidos de mi tierra. Y yo un poco a Santa Fe me vine por eso más que nada, porque yo soy oriundo de Villa Minetti, noroeste santafesino, y bueno, me quedaba alejado todo, ¿no? Que no haya pavimento, que no haya, que por eso no entren los colectivos, qué sé yo, bueno, se complicaba un montón de cosas. Por ahí si tenía que ir a tocar, a actuar a algún lado, por ejemplo, llovía, ya no podíamos salir, alejado de todo. Bueno, entonces eso fue por ahí un poco el venirme a la capital, ¿no? de Santa Fe. Y al lado de él, un correntino pegó un zapucay que lo sobresaltó. Entonces, el zapucay, por ejemplo, que es una de las expresiones que genera un sentimiento de alegría, de tristeza o de lo que fuere, es una expresión libre, que no se pide y que nace espontáneamente de la persona. A mí la canción que me hace cerrar los ojos es esa canción que me convence. Yo creo en eso. Que no siempre tiene un discurso así vertical, duro, ¿no? A veces es lo más sutil. Y grabamos eso con los gurises diciendo, hay uno de 17 y uno de 22 en el grupo. Uh-huh. Y yo de 51, los tres. Pero es una canción que debe tener, es de la década del 40. Para mí tiene se llama El Huerto Triste
que antes cuando lo escuchábamos mal por la radio, así con la descarga, eso le decían el muerto triste. ¿Me imaginan? Los muertos siempre están tristes. Yo tengo un jardín precioso, bien cultivado en mi corazón. El destino caprichoso mató esa planta y ya no da flor. Era esa planta la preferida, flor de mi vida, mi ensoñación. Murió la rosa, mi amor ha muerto, triste está el huerto en mi corazón, cual yo la lloran nibios jazmines en los jardines de la ilusión. ¿Acaso por consolarme? Me dijo el ceibo, flor de carmín, lleva esta flor a tu pecho si ya no hay rosas en tu jardín. Yo me enamoré viéndola bailar a Romy y después fue cuestión de encontrarnos, por supuesto, porque académicamente veníamos de dos corrientes distintas, pero el sentimiento en cierta forma hacia lo nuestro era el mismo. La gente, la familia de Romy, también por parte de la madre, viene del norte, de acá de Santa Fe. Entonces ella en su familia también escuchaban chamamé de su gente de Vera, de Gallareta. Entonces eso se trae dentro de la sangre. Mi mamá, por ejemplo, para ella el chamamé que se baila tiene que ser canguil, el lento. Este canto sentido que naciera por ti te ha de recordar del amor sin par que te ofrecí. Ves a través del tiempo, yo nunca te olvidé y no has de negar que te supe amar a nadie tal vez. No olvidarás, mujercita leal, las horas que contigo pasé y has de saber que mi pasión perdurará en el corazón. El nido aquel de felicidad, llorándote solo y triste está. Retorna dulce invierno bien, no me mates con tu desdén. Se escuchaba todo, por supuesto, pero el cangú era el principal, era el centro. Mi mamá se levantaba a las 5 de la mañana y lo ponía en la radio, y mi viejo se iba a dormir la siesta y lo ponía en la radio. Tal vez vamos solamente al río ahora como un pasatiempo, y a veces hasta nos olvidamos de eso. Para mí el río siempre fue un canal, a mí fue el traerme de nuevo, cuando tenías problemas, cuando no sabías qué ibas a hacer, cuando no te podías encontrar con alguien y el río te relajaba. El agua, yo lo que siempre digo, por ejemplo, cuando nosotros damos clases, por ejemplo, decimos, ustedes cuando bailen, imagínense que están en el río, el contacto con el agua, el movimiento del oleaje, ese ondular, eso que los relaja, que los transporta, es lo que ustedes tienen que poner en la danza. Voy hacia el encuentro de los sonidos de mi tierra. Tu talla, tu pelo, tu morena piel, son tus ojazos mi dulce embeleso, y encuentro en tus besos mi razón de ser. Gracias a Dios que en lo alto del cielo escuchó mi ruego y vistió mi ilusión con un romántico y mágico velo
bordado de celos, ternura y pasión. De todas las formas de arte, la canción es la más directa. Porque vos en 100 personas que son público tenés 1 o 2 que visitan galerías de arte. Debe haber 50 de esos 100 que entienden realmente lo que significa la danza, que es muy fuerte, muy potente. Yo, por ejemplo, no le daba pelota a la danza, nunca le di pelota. Hasta que un día fui a un espectáculo que me invitó el Negro Rada a cantar una canción, y entre el público había un señor que es el padre de 2 grandes bailarines de este país, que de chacarera. Y entonces sube este hombre, ¿no?, al escenario y bailó una chacarera. Un tipo con zapatos de charol, pantalón negro y camisa blanca, y lloré. Nunca yo lloré con la danza. Ese día empecé a entender la danza, porque me di cuenta que lo único que tenía que hacer yo era abrir el corazón y dejar que me asombre, que me diga cómo son los cuadros. No es solamente bailar, hay que saber por qué no estoy bailando así y por qué se baila así en esta región. Todo tiene que ser contextual. El bailarín, no vamos a hablar de bailarín académico, sino el de patio. Muestra, su cuerpo tiene una disciplina por el entorno, pero hablando de disciplina es que uno forma una postura, tiene una postura natural por el trabajo, por la naturaleza que lo rodea. Yo no puedo decir que baila mal o que baila bien, sí puedo decir si lo siente o no. Eso sí, por ejemplo, la mejor escuela, dentro de lo mío, yo reconozco que hay muchas formas que son académicas, porque es una forma o un instrumento para poder transmitirlo al que no lo tiene directamente de una forma generacional, pero la mejor escuela es la bailanta. Por ejemplo... El acordeón es, siempre digo que es, el acordeón es como una persona, ¿no? A mí cuando me vienen con un instrumento es como que no hay 2 acordeones iguales y no hay 2 personas iguales. Puede haber, viste que están los gemelos, los mellizos, pero vos después empezás a ahondar en esa persona y no son iguales, ¿viste? Y con el acordeón pasa lo mismo. No, para mí una satisfacción enorme, y te digo, yo cuando hago un trabajo lo hago mejor que si fuera para mí, mejor, porque yo lo que quiero que esa persona que viene a buscar el instrumento quede conforme, quede contento, y ver la alegría de esa persona, la verdad que no tiene precio eso. Por ejemplo, un regidoble que compuse con Juan Candiotti. La verdad que estos últimos tiempos he ido logrando los sueños que me he propuesto en alguna oportunidad, que era llevar mi música afuera, y bueno, y darle continuidad. Sobre todo también no era solo ir y tocar y volver y que quede como una experiencia. Bueno, darle una continuidad a esto para mí es una alegría inmensa. Y bueno, representar esta región me da un orgullo y un placer enorme. Por eso, como te decía, agradezco a la provincia porque me siento que voy de la mano llevando una cultura
y que Argentina no es solo tango, es un montón de música de distintas regiones de nuestro país que tienen una riqueza enorme y que lo he comprobado en cada escenario que he tenido la suerte de participar, de que es muy bien recibido. La pareja se vuelve uno solo, la música, la canción, o sea, la letra, el cantor con los bailarines se forman uno también. Lo que pasa es que la canción tiene una virtud que la pone, le da algunas ventajas, que va directo. Y es como que todos cantamos. Aunque sea en la ducha, todos cantamos. No todos tocamos un instrumento, no todos sabemos de pintura, no todos sabemos de danza, pero cantar, cantamos todos. Por haber traído a mi vida el sol, por darle a mi nido tanto calor, yo quiero entregarte, dulce morena, en un poema mi corazón. Como es muy modesta mi inspiración, pues de los poetas no tengo el don, usar el lenguaje que me enseñaron tus ojos claros, llenos de amor. Voy hacia el encuentro de los sonidos de mi tierra.